Buat lo yang masih bingung cari sound effect gratis buat ngedit video, gak usah repot nyari manual di YouTube atau minta ke teman yang belum tentu dikasih. Yang pertama ada myinstance.com. Di sini kalian bisa nemuin banyak sound effect viral yang sering dipakai sama konten kreator. Contohnya kayak sound meme ini atau yang ini. Yang ini. Cara downloadnya gampang, tinggal klik soundnya, terus klik tombol download MP3. Selanjutnya ada misskit.co. Situs ini cocok banget buat lo yang butuh sound effect buat transisi video. Ada banyak kategori mulai dari game, teknologi, sound effect, dan lain-lain. Semuanya tinggal pilih, preview, download, dan selesai. Gak cuma sound effect, di sini juga ada musik, video, bahkan foto yang bisa lo pakai buat konten. Dan yang paling penting semuanya bebas lisensi dan gratis untuk komersial, jadi gak perlu pusing mikirin royalti atau takut kena copyright strike. Itu dia 3 sound effect gratis yang bisa bantu ngangkat kualitas editing kalian. Kalau punya rekomendasi situs lain boleh banget share di kolom komentar.